Mmawa wabwino wa lero Lachiwiri, ndipo ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC. Muli ndi ine Romeo Umali, koma poyamba nayi mitu yake. Boma lapempha mabungwe amene amathandiza dziko lino pa nkhani zachuma kuti aunikenso ndondomeko zomwe limabwenzera ngongole. Mwambo wokhazikitsa masiku okumbukira kulimbana ndi mchitidwe wa nkhanza uchitika m'boma la Balaka lero. Nduna yofalitsa nkhani yapempha ogwira ntchito ku Malawi Broadcasting Corporation, MBC, kuti adzigwira ntchito yawo mwaukadaulo. Mu nkhani yathu yoyamba, boma lapempha mabungwe amene amalithandiza pa nkhani zachuma kuti aunikenso ndondomeko zomwe limabwenzera ngongole. Mtsogoleri wa dziko lino, Professor Arthur Peter Mutharika, wapereka pempholi pa zokambirana zake ndi akuluakulu a bungwe la IMF mu mzinda wa Lilongwe. Zambiri mulipoti ili. Malinga ndi nduna ya zachuma a Joseph Mwanamvekha, ngongole za dziko lino zafika podetsa nkhawa ndipo zili pa 21.6 trillion kwacha zomwe ati zikupyola theka la chuma cha dziko lino. Poyankhula ndi mkulu wa IMF kuno ku Africa a Abebe Selassie, President Mutharika anati ngongoleyi ikuchititsa kuti ndalama zomwe dziko lino limatolera zizithera kubweza ngongole ndi kulipira ogwira ntchito m'boma ndipo ndi ndalama yochepa yokha yomwe imagwira ntchito zachitukuko. At the moment, all the revenue we get actually going into debt servicing and to keep borrowing more and more just to carry out day-to-day affairs of government, of state. So debt servicing is something that we're working on, and we're hoping that the IMF can assist us also to ease maybe some of the requirements. President Mutharika wati pakufunika IMF ndi ena kuti aunikenso nsanamira za momwe dziko lino likuyenera.